E luchadó pa derechonan humano merikano Jesse Jackson a keda aserká pa e grupo di rebeldenan di Colombia FARC pa intermediá. FARC ke pa Jesse Jackson vigilá e proseso pa laga un militar merikano ku nan sekuestrá den libertat. FARC a kapturá e militar na yüni. FARC i Jesse Jackson a topa otro kaba na Habana, e kapital di Cuba, pa wak kon liberá Kevin Scott Sutay. Presidente di Colombia Juan Manuel Santos diferente bes a duna di konosé ku e no kier enbolbimentu di Jesse Jackson den e asuntu aki. E pakete pa un seguro básiko na Merka atrobe ta kousando problema polítiko. Republikanonan ke wanta fondonan pa finansiá e seguro pa sigur un aña largu, siendo ku demókratanan ke pa implement'é mas lihe ku ta posibel. Representantenan di pueblo den Kongreso Merikano ta haña ku nan tin ku sigui debatí tokante seguro básiko ku presidente Obama kier introdusí. Di otro banda, e presidente merikano no ta duna un krenchi di espasio pa negoshá. Esaki ta trese kuné ku por blòkia fondonan pa gobièrnu merikano poniendo asina ku míles di empleado públiko ta pèrdè trabou pasobra no tin sèn pa paga nan. Esaki ta trese kuné ku diferente parke nashonal i museonan i sitionan turístiko lo sera. 50 studiante na Nigeria a keda asesiná pa un grupo di ekstremistanan islámiko. E 50 víktimanan ta studiante di un skol di agrikultura. Hopi di e víktimanan a keda tirá, mientrastantu otronan a muri ora a pega nan kambernan na kandela. Esaki ta un dje otro insidentenan den region di Noord-Oost Nigeria okashoná pa gruponan islámiko. E region ta den estado di emergensia pasobra militarnan ta purba di eliminá e gruponan di rebeldenan islámiko Boko Haram. Boko Haram a mata mas ku 1700 habitante for di aña 2010 den nan lucha pa hasi e pais un estado islámiko. E flam pa Weganan Olímpiko di Winter 2014 a keda sende ayera na e Tèmpel di Hera den siudat Olimpia na Gresia. Un aktris simbolikamente a sende e antorcha ku rayonan di solo ku a keda reflektá den un spil. Esaki ta un ritual ku promé bes a keda hasi na aña 1936 na Weganan Olímpiko na Berlin. Esaki ta bira e preparashon di mas largu pa un Wega Olímpiko di Winter. Sochi, ku ta keda na Laman Pretu, ta e promé siudat rusiano na unda e Weganan Olímpiko di Winter ta tuma lugá. Sinku di òktober e flam ta yega einan. Despues e ta bai un gira di 123 dia rònt mundu pasando Noordpool, den fondo di laman i asta den espasio pa al final yega shete di febrüari di otro aña n'e seremonia di apertura. Presidente dje Komishon Olímpiko a bisa durante e seremonia, E organisashon olímpiko ta rekonosé diversidat di kultura, sosiedatnan i eskohonan di bida komo un rikesa. Nos no ta akusá i tampoko ekskluí niun hende. E flam olímpiko t'ei pa demostrá amistat i rèspèt sin ningun forma di diskriminashon. Manera rusianonan ta bisa, Peo kali! Laga nos ban! Presidente di Rusia, Vladimir Putin ta purba di hasi de lo todo pa mustra progreso di e pais for di tempu ku Union Soviétiko a kai. En bista di mensahe olímpiko tin basta komentario i krítika riba leinan rusiano tokante homoseksualidat ku ta mirá komo represivo. Miss Filipino a keda koroná djasabra komo Miss World. E sertámen a tuma lugá na e isla di Bali na Indonesia. A tuma diferente medidanan di seguridat rondó di e sertámen di beyesa pasobra tabatin hopi protesta di gruponan musulman ku a obligá gobièrnu pa muda e final di e kapital di Jakarta pa Bali. E grupo defensor islámiko a menasá e organisashon di Miss World i a pidi pa kanselá e sertámen. Segun nan e sertámen ta inmoral. Apesar di e protestanan, Megan Young di 23 aña ku a nanse na Merka a bira e estrea di e anochi. Despues di a keda koroná, Megan Young, ku ta traha komo presentadó na televishon, a primintí di bira e mihó Miss World. Miss Fransia i Miss Ghana a bira promé i di dos finalista na e di 63 edishon di Miss World.